Raspa Beats, Beats, Beats. Yile nhlupheko, ayile nhlupheko. Cha. Asibangena. Ah. Be. Thengisa amazambane ngoba ngiyahlupheka. Thengisa amatamati. Yile nhlupheko. Gijimisa uMandela. Balele nhlupheko. Yangibona ngiyasiphandela ngoba ngiyahlupheka. Cha. Thengisa amazambane ngoba ngiyahlupheka. Thengisa amatamati ngoba ngiyahlupheka. Gijimisa uMandela ngale nhlupheko. Yangihleka ngiyasiphandela ngoba ngiyahlupheka. Engikhulele emikhukhwini ngenxa yenhlupheko, ngizwa indlala esiswini, khule ngihlupheka, phanda ubusuku nemini, ngilwa nenhlupheko. Namanje ngiyofela empini ngoba ngisahlupheka ngenxa yenhlupheko. Inceku iphendukisela bhe ngenxa yenhlupheko, umuntu usaba nokushela bhe ngenxa yenhlupheko, abantu bayakudelela bhe. Hayi, le nhlupheko angiboni ngathi izophela bhe. Mina ngiyahlupheka, nawe uyahlupheka, thina siyahlupheka. Hayi, le nhlupheko bhe. Thengisa amazambane, thengisa amatamati, sigijimisa uMandela. Yangibona ngiyasiphandela. Cha, thengisa amazambane ngoba ngiyahlupheka. Thengisa amatamati ngoba ngiyahlupheka. Sigijimisa uMandela ngale nhlupheko. Yangihleka ngiyasiphandela ngoba ngiyahlupheka. Sengithengisa amazambane, itamati, indlela yokusiphandela. Sebengipha amagama ngimandi spinachi, wozala sizothenga. Mengifika abathengi babheka phela, omunye ufuna ukolotela, uyamgaya umuntu yakubalekela, mele hafa kutshele ngohlupheka. Amasayidi nami ngiyahlupheka, ngazalwa ngakhula ngihlupheka, ngenobhayi sakhula ngokufana singafani kodwa besihlupheka. Okay, akufani nokuhlupheka, une-church, omunye une-tavern, omunye uzibiza ngama-thousand kodwa still naye uyahlupheka. Lo girl nabantwana bayi-7, abafana bobaba. Hayi-ke, kanti wayezala ehlupheka, ungambuzi wena waye uhlupheka. Bayathwala ngoba behlupheka, munye uthakathela ukuhlupheka, nathi azama kodwa still ke inhlupheko ayipheli, siyahlupheka. Thengisa amazambane ngoba ngiyahlupheka. Thengisa amatamati ngoba ngiyahlupheka. Gijimisa uMandela balele nhlupheko. Yangibona ngiyasiphandela ngoba ngiyahlupheka. Cha, thengisa amazambane ngoba ngiyahlupheka. Thengisa amatamati ngoba ngiyahlupheka. Gijimisa uMandela ngale nhlupheko. Yangihleka ngiyasiphandela ngoba ngiyahlupheka.